Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpo amuha na taramna oksari. Taibang mina na kiba amadi si kibagi wari ngasi amuk pudu na laksari masi amuk taminarasi. Taibang miyoy ba ako'y na layriba matamase saruk mari thok na khaidoi. Saruk amabu ako'y miyoy ba na sak ama hay na khangnay. Sak sing adudi haysak, hayasak, langbasak, konasak, hayba asini. Sak mari asigi ahoba haysak hayba matamasida layramba taibang thawai panba mi amata anaba asiba hayba se layramde. Sak asida malemase taibang mina krik krik inaba makhay kundarami. Matamasida korau nongdo layri pakta layam sing na taibang miyoy basingi maramda kundinakhi. Koyum layam ay koy na taibang kumay sana si hayduna namu taibang puthok ledo. Hauzikti malayamasida taibang sing na nungayay bi marang kaina layrik layrak tan na paledo. Aduga ay koy na taibang miyoy basing asibu lausin bahay basi taudrido. Aduna taibang sing ase ari anaw sinaduna palhubaya na ba anaba amadi asiba hay basi taibang miyoy basing asida tambirasi. Hay na taibang panba mapuna hayrakle. Fare fare hayduna layam singsu yanare maramasina lay mayamgi maraktagi sanarik laynaw tabi amadi siyengba kulaw yengba amayba anibu khanduna malemda taibang singda anaba amadi asiba tambiruro hayduna malemda tharakle. Taibang panba mapugi athang matung illaduna siyengba kulaw yengba amayba amadi sanarik laynaw tabi taibang singbu anaba amadi asiba tambigadabagi malemda lakle. Makoy na malem asida hek yawarpaga taibang miyoy basingi yum da sangduna taibang miyoy basing adugi nungayay pananabagi damak amay bina makutta sarik paiduna singugi lay paw selami. Aduga amay bana sengbi seng bahay duna kulaw palaw yeng duna koyumgi pawtak pirami. Matamaduda taibang singase pulap punsin duna amay ba amay bi anigi pawjel tari bani hayduna matungkoy na ilami. Asumna taibang miyoy basing aduna pulap punsin duna amay bi amay ba anigi matung asum ilagpa duna amay bi amay ba na taibang sing aduda wafam kara hayrai. He taibang ipari imom sa nakoy na haujik hingliba asidi taibang miyoy bagi mapokta khwaidagi nungayba haybado yaudrido. Nakoy taibang miyoy bagi mapokta khwaidagi nungayba taurang phakta onduna hedo na he tamba anaba hayba amaga khamnung sawatan ba amal tharay kumba siba hayba kumay amaga laydo. Masibo nakoy na hek phanglabadi nakoy taibang mapoki nungayba haybado mapung phari nungaybagi matolomle hayba yare do taibang sa. Matamaduda taibang singasina nungayba haybado phangingbadagi amaybi amayba anigi mafamda he imaybe ama panthaw ipa ibungo napari namom akoy di khangja haijadaba apangba taibang ngagtani anaba amadi asiba hayba maramado taibang akoy di khangjadri ipana imana sanbiduna anaba asiba hayba kumayado akoy da amukta takpiuba hayrami. Matamaduda amaybi amayba anina fare ipari imom na koy na khangningi hayrabanina ay yenghalage hayduna yum amada amaybi amayba amadi namu miyoy sing pumnamak sanglakle. Yum adugi mangsok hay na khangnariba awang thangba ka aduda taurang phak ama tharaga phak adugi mathakta phi amadi mon ama thaduna sanarik laynaw tabi amaybi na phak mathak aduda hiplaga anaba haybado sarakle. Aduga senglaw khulaw yengba amayba na amay purel oyduna anaba saribi amaybibo thaway laykan narakle. Matamaduda amaybi amayba anina taibang miyoy basing na anaba haybase pami hayrak na bagi damagta anaba haybase yam na nungay na uhanan na bagi damag amayba na amaybigi masado makot na phi ama payraga sat sat nanbirami mamay mamisu tabirami
makok samchetsu hatpirami, anabana saba yaba, ahaw-ahawba asapotsinsu inbirami, anabana saray phi ahanba setke hairabasu selhali, singel lairang chinge hairabasu silhali, mataw asumna amayba amaybi anina, anaba haibase yenghalakpa matamda taibang miyoybasing asina, anaba haibase yamna nungayba kumay ama oyna ure, aduga makoy masel khanare, anaba haibasidi yamna nungayba maramnidana, yengo ima amaybi mahakna nungay na fak asida maning makha tamna himningi hippi phamninge phammi nungay na pothado na lay, aduga saray ahan baset ke selhali, singel lairang singe silhali, thabak sumana amata sude, anabana saning basu pijay, mase yamna nungay ba maramni, mase ako'y lahorasi hayduna yanare. Masigi matungdagidi ngasay makhay anaba sarambi imado, kamnung sawa talabani, amalgi tharay kumlabani, siwa haybado oirabani hayduna, wa amatangang khidre, amayba nasu taibang ipari imomsa, palem nama ase sirabani hay, hayduna, mi amana sibada tawgadaba thabak khudingmak sem saduna, palem imagi haksang ado, kay ku amada hapsilaga, maithaduna poloy gadabagi, mapanda puthorakle, mapanda sing semduna thamliba, mafam aduda kay ado thangalaga, amaybibu maithaduna poloy re, may aduna, khara sakat pa horakpa matam aduda, amaybidi, taseng na magsiba na tabanina, taibang kanasu uhandana, hawgatuna satkre, amaybina, sikiba numit adudagi, numit mangani suraga, laikhidrabi, imagi, yaifanana bagi damakta, haylay, mayra mengkruk, atum ahaw mayam ama, taibang paan mapuda katsaduna, mayam tinduna saminare, thoram masibo, taibang singna, mangani layhun tambahay na kangnakre, thoram masigi matong, numit taramat hoy ni suwada, thoram ama pangthoktuna, mayam tinduna saminare, thoram masibo, taibang singna, mathaw yanggen ba, lan na thoram hay na kangnakre, masigi matungda amuk, loydam tha tarani thoy suraga, taibang mapugi mafamda, lukkatuna, sakhangduna, thoram ama pangthoklaga, mayam tinduna saminare, thoram masibu, taibang singna, piroy hay na kangnakre, asumna, thoram mathang pangthokpada, palem ima amaybisu, taseng nasiba na tabanina, mayam tinba, ase yauduna, samin thagmina ba ase, yaurami, matam asidasu, taibang singasina, asiba hayba maram masisu, yaam na nungay ba kumay amanidana, masimasu ay ko'y lahorasi hayduna, kanare. Masidasu, taibang mi mayamado, lahorasi, hayduna yanare. Adudagidi, taibang mising aduna, amayba anigi mafamda, hayjarakle. He taibang imaybe ama, panthaw ipa ibungo, handak palem panthaw anina, napari oyba namom oybi, namu taibang ako'y da takpiriba, anaba hayba maram amadi, asiba hayba maramase, taibang mi oyba ako'y na, asum yengjarak pada, yam na nungayram gadaba maong bumanjari, aduna, anaba hayba amadi, asiba hayba kumayase, palem panthaw anina sanbido na, nasana su oyba ako'y da pibiro, taibang ako'y gi, oyja horage hayna, nirakle. Anaba amadi asiba hayba sida, tambiro rage hayna lagpanina, amayba amaybi anina, haraw yabire, amayba anina, taibang nasida, anaba asiba pikibadagidi, anaba asiba khangjaramdaba, taibang singado, naba horakle. Matamasida taibang singasina, makoygi imong aduda, mi amata naba horakpada, yam na haraw narami, matam khara layraga, anaba mi ado, amuk sire. Matam asidasu, taibang mising na, makoy-gi imong aduda mi amatang siragpada, ngamkay laytana haraw nare. Mi sirabanina, sikriba mi adugi ay fananabagi damak, layhawri ba mamamapa, masin manaw, sagay na taysing na, sanarik laynaw tabi, palem na siba matamda amayba na, pangthok kiba thoram singado, mi adu na sikiba numit mga nida, taramat hoy nida, aduga, tataranit hoy nida, ngamjaba hayrang layrang, mayra mengkruk, ahaw athum yauna,
taibang mapugi mafamda katchaduna mayam tinduna saminare. Asumna laikai yumthong khudingda taibang kaya sirakle. Siriba khudingi mayam tinduna samin thangminare. Adubu khenaribadi sanarik lainau tabi palemna taibang singda siba haibado kamdauba mawongno yengnanaba takpirakpa matamdadi sanarik lainau tabidi tasengna siba natabanina taibang singga loinana mayam tinduna asa athak saminabado palem imasu yaurami. Handak taibang miyoibasing asina siba haiba asidadi tasengna asiba haibado oikhrabanina malemda amuk hanna lagtuna mayam tinduna samin thakminaba yaurakhidre. Asumna taibang yumthong khudingi sikhriba miyoising aduna halakpa kauba maraitrabada laihoriba mama mapa masin manaw oibasing aduna laikhidraba palem panthau mapari mamom masin manaw sing adugi koloi minglen adubu thamoi sokna kauraduna kablakle. Asumna mikap miraw khol tana malemase pumnin nin khare. Matamasida taibang miyoibasing asina wa tanarakle. Handak amaiba amaibi anina aikhoida yamna nungai haiduna pibiramba anaba amadi asiba haiba maramani ase aikhoi lauraroisi makhoida amuk handokhrasi natrabadi taibang miyoiba aikhoi ase ima ipa kainaragani isiliupa setnaragani haina khanare. Taibang miyoiba mayamado anaba asiba haibase handokhrasi pitokhrasi haina yanare. Taibang miyoibasingna oirakliba phibam mawong matawado uraga amaiba aniyado makhoina pithokhraba anaba amadi asiba aniyado amuk hanna lausinba yadabana taibang kana khangan uhandana lairamlenda hankhre. Asumna taibang singna amaibi ani unaduna anaba amadi asiba haiba se handok haudabadagi taibang miyoibasing ase anaba amadi asiba haiba se oikhi.